Yo maté a mi propio amor con una mentira que todos aplaudieron. En el altar de la Catedral del Aseo. Con el sol de Zaragoza filtrándose como cuchillos de luz. Juré fidelidad eterna a una mujer que ni siquiera besaba en sueños. Y Raúl. Mi verdadero corazón. Vio todo desde la primera fila. Con los ojos que una vez me devoraban ahora convertidos en pozos de veneno silencioso. Pensé que era el precio de la supervivencia en esta ciudad de piedra y orgullo. Donde los hombres como yo son fantasmas tolerados pero nunca bienvenidos. Pero esa noche. Cuando el velo de la novia cayó como una guillotina. Supe que había vendido mi alma por un apellido que me ahogaba. Y lo peor, todos lo celebraron. Mi familia. Los socios. La prensa local. Hasta que Raúl desapareció. Llevándose el último pedazo de verdad que me quedaba. Creía que el mundo se acababa el día que mi padre me miró fijamente en el salón de la casa familiar. Esa mansión decimonónica en el casco viejo de Zaragoza que olía a incienso y a secretos enterrados bajo los azulejos. Antonio. Hijo. Los Ruiz no se inclinan ante caprichos. Si quieres el imperio, cásate con quien yo diga. Punto. Tenía 30 años. Una fortuna heredada de viñedos en el Somontano y un vacío en el pecho que solo Raúl podía llenar. Pero el viejo Ruiz. Con su bastón de caoba y su bigote como una frontera. No toleraba desviaciones. Desviaciones. Así llamaba él a lo que yo era, un hombre que amaba a otro hombre. Raúl y yo nos conocimos en la universidad. En las aulas polvorientas de la Facultad de Derecho. Donde el Ebro serpenteaba afuera como un testigo indiferente. Él era el chico de los ojos verdes. El que fumaba en el patio con una chaqueta de cuero raída y un acento andaluz que arrastraba las erres como promesas rotas. Yo. El heredero perfecto. Con camisas planchadas y un futuro escrito en contratos notariales. Nuestra primera noche fue en un bar cutre de la calle Alfonso. Bebiendo calimochos hasta que el mundo se volvió un remolino de risas ahogadas y besos robados en el baño. ¿Eres mío, Antonio? Me susurró él contra mi cuello. Y por primera vez. Sentí que pertenecía a algo real. No a un linaje de hipócritas. Pero Zaragoza no es Madrid ni Barcelona. Aquí. El pilar vela por las almas puras. Y los chismes viajan más rápido que el viento del cierzo. Mi familia. Los Ruiz de toda la vida. Controlaba bancos. Propiedades y hasta el club de fútbol local. Mi hermana Carmen. La joya de la corona. Ya estaba casada con un político de Huesca. Reproduciendo el modelo, mujer sumisa. Hijos rubios. Cenas eternas donde se hablaba de Dios y de dividendos. Yo era el siguiente. Encuentra una novia decente. Antonio. O te corto las alas. Me espetó mi padre una noche de tormenta. Mientras la lluvia azotaba las vidrieras como dedos acusadores. Al principio. Resistí. Mentí con datos falsos. Excusas de trabajo en Barcelona. Pero Raúl. Dios. Raúl era mi debilidad. Vivíamos en un piso diminuto en el Gancho. Ese barrio laberíntico donde los grafitis gritan verdades que nadie quiere oír. Cocíamos paella en una cocina que apenas cabía para dos. Y hacíamos el amor en una cama que crujía como nuestras almas enredadas. No les debes nada. Mi amor. Me decía él. Trazando mapas invisibles en mi espalda con sus dedos callosos de quien había trabajado en astilleros antes de venirse al norte. Pero yo sí les debía. Deudor de un nombre que pesaba como una losa.
Entonces llegó el ultimátum. Mi padre, postrado en su sillón de cuero, con el cáncer royéndole las entrañas como un topo ciego, me llamó a su estudio. Vas a casarte con Elena Vargas. Su familia tiene conexiones en Madrid. Y yo. Yo no veré este negocio hundirse por tus tonterías. Elena era perfecta en el papel, hija de un empresario textil. Rubia como el trigo de la huerta. Con una sonrisa que vendía seguros y una reputación inmaculada. Nunca la había tocado. Ni la tocaría. Pero el plan era simple, una prometida falsa. Un contrato matrimonial que durara lo justo para calmar a los accionistas y heredar el control. Es temporal. Me convencí. Raúl lo entenderá. Le conté a Raúl una tarde en el tubo. Entre pinchos de longaniza y el bullicio de camareros gritones. Él se quedó quieto. Con el vaso de vermú temblando en su mano. ¿Temporal? ¿Y yo qué? ¿Antonio? El polvo que barres bajo la alfombra. Sus ojos. Esos ojos que me habían salvado de 1000 vacíos. Ahora me perforaban como clavos. Intenté explicarlo, el imperio. La presión. El miedo a que mi padre desheredara no solo a mí, sino a toda la rama familiar. Es por nosotros. Raúl. Por un futuro donde podamos ser libres. El río. Una risa seca como el mistral. Libres. Claro. Mientras yo finjo ser tu amigo en la boda. Se levantó y se fue, dejando el tubo atrás como un campo de batalla. Esa noche. Solo en el piso. El silencio me devoró. Llamé a Elena. Una conocida superficial de fiestas benéficas. Necesito tu ayuda. Es un trato, dinero. Discreción. Y salimos indemnes. Ella aceptó con una risita nerviosa. Oliendo la oportunidad de bolsos de diseño y viajes a Ibiza. Pero Antonio. ¿Por qué yo? Hay chicas más disponibles. Le conté la verdad a medias, presión familiar. Nada más. No mencioné a Raúl. Ese nombre que ahora ardía en mi lengua como veneno. Los meses previos a la boda fueron un infierno disfrazado de champán. Anuncios en la Heraldo de Aragón. Cenas con los Vargas donde Elena y yo posábamos como tórtolos. Manos entrelazadas que no sentían nada. Mi familia aplaudía, mi madre. Con sus rosarios y sus lágrimas de cocodrilo. Me besaba las mejillas. Hijo. Al fin haces lo correcto. ¿Y Raúl? Raúl se convirtió en un fantasma. Mensajes sin respuesta. Encuentros casuales en el mercado central donde él desviaba la mirada. Cargando bolsas de verduras como si el mundo entero fuera un peso muerto. Yo me hundía. En las noches. Solo en la mansión mientras Elena practicaba su sí. Quiero frente al espejo. Yo me escapaba al piso del gancho. Pero Raúl había cambiado las cerraduras. Una vez. Lo vi desde la calle, su silueta en la ventana. Fumando solo. El humo elevándose como plegarias no atendidas. Quise gritar. Romper el cristal. Pero el orgullo, ese maldito orgullo aragonés, me clavó al suelo. Elena notaba mi distancia. Antonio. Pareces un muerto en vida. ¿Seguro que esto es lo que quieres? Asentía. Mintiendo con maestría. Pero dentro. El nudo se apretaba. Zaragoza. Con sus murallas invisibles.
Me estrangulaba. Las procesiones de Semana Santa pasaban por las calles. Vírgenes de mantilla y pasos pesados. Recordándome que aquí el pecado se espía en público. Pero el amor prohibido se pudre en privado. Y entonces, la víspera de la boda. Todo se resquebrajó un poco más. Mi padre, en su lecho de muerte, me llamó. Prométeme, Antonio, que no arruinarás esto. Por el clan. Juré. Con la mano en su Biblia mañoseada. Salió de la habitación con una sonrisa, creyendo que había salvado su legado. Yo salí con el alma hecha trizas. La catedral del Aseo se erguía ese día como una fortaleza de piedra dorada. Con el sol de junio derramándose sobre las torres góticas y tiñendo el Ebro de oro líquido. Zaragoza bullía, vendedores ambulantes gritando ofertas de almendras garrapiñadas. Turistas con mapas arrugados posando para selfies. ¿Y nosotros? El Circo Ruiz Vargas. En el centro del escenario. Elena iba de blanco inmaculado. Su velo ondeando como una bandera de rendición. Y yo, con el smoking que me apretaba como una soga, caminaba a su lado fingiendo que el mundo era nuestro. Raúl estaba allí. Por supuesto. Lo había invitado como amigo de la familia. Un eufemismo cruel que él aceptó con un asentimiento helado. Lo vi en la primera fila. Al lado de mi primo Javier. Con un traje prestado que le quedaba grande en los hombros. Sus ojos me encontraron mientras subía los escalones. Y en ese instante, el universo se contrajo a un punto de dolor puro. No era odio lo que vi, era resignación. Esa que te rompe más que un puñetazo. El oficiante. Un cura anciano con voz de trueno. Recitaba los votos como si fueran cadenas forjadas en el infierno. Antonio Ruiz. Aceptas a Elena Vargas como tu legítima esposa. En la salud y en la enfermedad. Hasta que la muerte os separe. Mi voz salió ronca. Un sí que pesaba como plomo. Elena sonrió para las cámaras. Y el flash de los fotógrafos locales, esos buitres de la provincia, nos cegó como relámpagos. Afuera, la plaza del Pilar estaba abarrotada, vecinos curiosos. Socios con puros en la boca. Mi madre secándose lágrimas con un pañuelo de encaje. La recepción fue en el Palacio de la Aljafería. Ese reducto mudéjar donde los reyes aragoneses tramaban sus intrigas. Mesas cargadas de jamón de Teruel. Cava de Freixenet y un pastel de 3 pisos que Elena había elegido con mimo obsesivo. Bailamos el vals obligatorio. Su mano en mi cintura como un peso muerto. Mientras la orquesta tocaba boleros cursis. Estás guapísimo. ¿Antonio? Murmuró ella. Y yo forcé una sonrisa. Pensando en cómo Raúl bailaba conmigo en discotecas clandestinas del Portillo. Cuerpos pegados al ritmo de la electrónica. Lo busqué entre la multitud. Estaba en un rincón. Charlando con un camarero. Su risa falsa cortando el aire como vidrio roto. Me acerqué. El corazón martilleándome contra las costillas. Raúl. ¿Podemos hablar? Él se giró. Despacio. Como si yo fuera un extraño en una fiesta ajena. Ahora no. Antonio. Es tu día. Pero sus ojos decían otra cosa, traición. Anhelo. Rabia contenida. Intenté tocar su brazo. Pero él se apartó. Un gesto sutil que dolió más que un bofetón. Elena me arrastró a saludar a los invitados. Mi tío Paco.
El bebedor empedernido. Me palmeó la espalda, bien hecho. Sobrino. Al fin un Ruiz de verdad. Mi hermana Carmen. Con su vientre de 6 meses. Me abrazó, estoy tan orgullosa. Elena será una madre perfecta. Cada palabra era una puñalada. ¿Madre? ¿Perfecta? Yo. Que soñaba con adoptar con Raúl un niño de ojos verdes. Ahora estaba atado a una farsa que olía a tinta de contratos. La noche avanzó en un borrón de brindis y fotos. Bebí demasiado. El cava quemándome la garganta como ácido. Al final. Cuando los últimos invitados se fueron y el palacio quedó en silencio, Elena y yo nos escabullimos a la suite nupcial en el Hotel Roma. No hubo consumación. Por supuesto. Ella se encerró en el baño con una botella de champán. Y yo me quedé mirando el techo, oyendo el tráfico de la avenida César Augusto como un latido distante. Llamé a Raúl a las 3 de la mañana. Sonó. Pero no contestó. El buzón, déjame en paz. Antonio. Disfruta tu luna de miel falsa. Colgué. El teléfono resbalando de mi mano sudada. Me levanté. Vestí cualquier cosa y salí a la calle. Zaragoza de madrugada era un laberinto de sombras, el Basílica del Pilar vigilante. Los arcos de la Magdalena susurrando pecados. Caminé hasta el piso del Gancho. El corazón latiéndome en los oídos. La puerta estaba entreabierta. Luz filtrándose por la rendija. Entré sin llamar. Raúl estaba sentado en el suelo. Rodeado de cajas medio llenas, camisas dobladas. Libros de poesía con páginas mañoseadas. Una foto nuestra en la playa de Salou que ahora parecía una burla. Vete. Antonio. Dijo sin mirarme. Esto se acabó en la iglesia. Me arrodillé a su lado. El smoking arrugado como mi dignidad. No. Por favor. Es una mentira. Todo. Te amo. Raúl. Siempre. Él levantó la vista entonces. Y vi las lágrimas surcando su rostro curtido. Amor. ¿Eso es amor? ¿Verte jurar ante Dios con otra mientras yo me pudro aquí? Hablamos hasta el amanecer. Palabras como balas, mis miedos. Su dolor. Las promesas rotas. Tu familia te come vivo. Antonio. Y tú los dejas. Tenía razón. Le conté del cáncer de mi padre. De los accionistas que olían sangre. De cómo sin este matrimonio perdería todo, incluido el dinero que soñábamos usar para huir a Andalucía. A una vida sin cadenas. Él escuchó. Fumando un cigarro tras otro. El humo envolviéndonos como un sudario. Al final. Me besó. Un beso desesperado que sabía a despedida. Vuelve cuando seas libre. Si es que algún día lo eres. Regresé al hotel al alba. Elena dormida como un ángel falso. La luna de miel fue un circo en Ibiza, playas de arena blanca. Yates alquilados. Fotos para Instagram que gritaban felicidad. Pero yo era un zombi. Contestando mensajes de Raúl que se volvieron escasos. Luego inexistentes. Te echo de menos. Le escribía yo desde una hamaca. Y él, yo también. Pero no puedo ser el segundo plato. De vuelta en Zaragoza. La rutina nos engulló. Elena se mudó a la mansión, instalándose en habitaciones separadas con una excusa de tradiciones.
Mi padre murió una semana después. Su testamento sellando mi destino, el control del imperio a cambio de mantener la decencia familiar. Enterramos al viejo en el cementerio de Torrero. Bajo un cielo plomizo que lloraba por mí. Raúl no vino al funeral. Nadie preguntó por él. Los días se volvieron semanas de fingimiento. Cenas con inversores donde Elena charlaba de moda y yo de finanzas. Manos rozándose en la mesa como actores mediocres. Por las noches. Me escapaba al piso. Pero Raúl ya no estaba. El casero me dijo que se había ido a Sevilla. Con el rabo entre las piernas. El pobre. El piso vacío era un mausoleo, ecos de risas pasadas. Manchas de vino en la alfombra. Su colonia impregnada en las sábanas. Empecé a desmoronarme. Pesadillas donde mi padre me arrastraba al infierno por las calles del Tubo. Raúl mirándome desde las sombras con ojos acusadores. Elena lo notó. Antonio. Esto no funciona. Ni para ti ni para mí. Discutimos una noche. En la cocina de la mansión. Con el olor a sopa de ajo flotando como niebla. Es tu culpa. Insististe en este trato. Ella rió. Amarga. Yo por dinero. Tú por... ¿Qué? Por un hombre que te dejó plantado. Palidecí. ¿Cómo sabes? Ella se encogió de hombros. Zaragoza habla. Antonio. Y yo escucho. El secreto se filtraba como humo bajo una puerta. Mi primo Javier. Ebrio en una fiesta. Soltó un comentario, cuidado con ese Raúl. Antonio. Dicen que es de los que gustan de chicos. Risas ahogadas. Miradas de reojo. Elena me confrontó al día siguiente, dime la verdad. ¿Por eso esto? Asentí. ¿Roto? Ella suspiró. No con odio. Sino con piedad. Eres un idiota. Ruiz. Pero un idiota rico. Podemos divorciarnos discretamente. Si quieres. Pero el daño estaba hecho. La presión crecía, accionistas murmurando sobre estabilidad familiar. Mi madre rezando novenas por un nieto que nunca vendría. Y Raúl. Dios. Raúl. Busqué su rastro en redes. En llamadas a amigos comunes. Nada. Solo silencio. Ese silencio que te roe el alma como termitas. Una tarde de otoño. Con las hojas del parque grande cayendo como confesiones tardías. Recibí un paquete. Dentro. La foto de Salou. Hecha trizas. Y una nota, libérate o muere mintiendo. R. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Era el principio del fin. El invierno llegó a Zaragoza como un amante cruel. El cierzo azotando las murallas romanas y congelando los secretos en los huesos. La mansión Ruiz se convirtió en una tumba viva, retratos de ancestros mirándome con desaprobación. El tic-tac del reloj de pared contando horas robadas. Elena y yo éramos compañeros de celda. Compartiendo desayunos silenciosos donde el café humeaba como nuestras frustraciones contenidas. Deberíamos ir a terapia. Sugirió ella una mañana. Removiendo su azucarero con furia contenida. O al menos. Fingir menos. Asentí. Pero mi mente estaba en Sevilla. Imaginando a Raúl en tabernas andaluzas. Riendo con desconocidos que no lo herían. El negocio me ahogaba.
Reuniones eternas en la Torre BBVA. Donde trajeados con corbatas de seda discutían fusiones como si fueran duelos a muerte. Antonio. La imagen familiar es clave. Me espetaba el director financiero. Un tipo seboso llamado Morales. Con el matrimonio. Las acciones subieron un 15%. No lo jodas. Sonreía. Asintiendo. Mientras por dentro gritaba. Era como llevar una máscara de yeso, dura por fuera. Agrietándose por dentro. Mi madre. Viuda reciente. Se volvió mi sombra. Hijo. ¿Cuándo vendrá el primer Ruiz de la nueva generación? Sus ojos, hundidos en arrugas de rosario, me perforaban durante las cenas dominicales. Inventaba excusas, viajes de trabajo. Estrés postboda. Ella rezaba más. Y yo bebía más. Un Rioja Reserva que bajaba como fuego. Nublando las noches en el despacho. Donde abría el cajón y tocaba la nota de Raúl como un talismán profano. Elena empezó a salir. Al principio. Inocente, cafés con amigas en el Café Botánico. Tardes de shopping en el Paseo Independencia. Luego. Más, cenas con un diseñador catalán que la hacía reír de verdad. No la culpaba. Si quieres divorcio. Hazlo. Le dije una noche. Tumbados en camas separadas bajo el mismo techo. Ella se giró. La luz de la luna delineando su silueta. No es tan simple. Antonio. Tu mundo me paga facturas. Pero me cobra el alma. ¿Hablamos entonces? De verdad. Por primera vez. Le conté de Raúl. De los besos en el Ebro al atardecer. De cómo su partida me había dejado hueco. Ella lloró. No por mí. Sino por la farsa que nos unía. Somos prisioneros mutuos. Pero el verdadero veneno era el silencio de la ciudad. Zaragoza. Con su orgullo aragonés. Tolera lo diferente siempre que no lo grite. Vi grafitis en el puente de piedra, amor es amor. Garabateado en rosa chillón. Me detuve una mañana. Camino a la oficina. Y tracé las letras con el dedo. Sintiendo el frío del metal. ¿Cuántos como yo se escondían tras fachadas de normalidad? En el trabajo. Morales soltó un chiste sobre maricones en el vestuario durante un almuerzo. Y los demás rieron. Yo forcé una sonrisa. El estómago revuelto como el río en crecida. Empecé a buscar a Raúl obsesivamente. Llamadas a su hermana en Cádiz. Que colgaba con sequedad, no quiere saber de ti. Antonio. Déjalo en paz. Búsquedas en LinkedIn. Perfiles falsos en Instagram que no llevaban a nada. Una vez. Conduje a Sevilla impulsivamente. 4 horas de autopista bajo un sol que quemaba como remordimientos. Paseé por la Giralda. El barrio de Santa Cruz. Oliendo a azahar y jazmín. Imaginándolo en cada terraza. Pero no lo encontré. Solo un barman que, al oír su nombre, negó con la cabeza. Raúl se fue hace meses. Dijo algo de empezar de cero en Granada. De vuelta. El vacío me consumía. Pesé 10 kilos en un mes. El espejo reflejando un fantasma con ojeras como moretones. Elena me confrontó, si no haces algo. Te mueres aquí. Antonio. Y yo no seré tu viuda falsa. Tenía razón. Pero el miedo era un grillete,
Perder el imperio significaba traicionar a mi padre muerto. A mi madre devota. A un legado que me había moldeado como arcilla. Entonces llegó la gota que colmó el vaso. Una gala benéfica en el teatro principal. Luces de araña y smokings relucientes. Elena y yo éramos la pareja estrella. Posando para flashes que nos cegaban. Mi primo Javier. Ebrio como siempre. Se acercó tambaleante. Oye. Antonio. ¿Dónde está tu amiguito Raúl? ¿Se cansó de ser el quinto en discordia? Las palabras cayeron como una bomba. Silencio alrededor. Miradas que pinchaban como agujas. Elena palideció a mi lado. Y yo sentí el calor subiendo por mi cuello. ¿De qué hablas? Mascullé. Agarrándolo del brazo. El río. Aliento a ginebra. Vamos. Sobrino. Todo el mundo lo sabe. Ese andaluz que te lamía las botas. ¿O era al revés? Un círculo se formó, tíos. Tías. Socios con copas en suspenso. Mi madre. Al fondo. Se llevó la mano al pecho como si la hubieran apuñalado. Intenté reír. Desviar, tonterías de borracho. Pero Javier no paró, admítelo. Por eso esa boda tan fría. Eres uno de esos. El escándalo estalló como fuegos artificiales en las fiestas del Pilar. Al día siguiente. La Heraldo publicaba, rumores en la élite zaragozana, matrimonio Ruiz Vargas en crisis. No nombraban. Pero insinuaban. Llamadas de Morales, Antonio. Controla esto. Las acciones caen. Mi madre irrumpió en la mansión. Rosario en mano, dime que es mentira. Hijo. Dios no perdona eso. Elena. Testigo silenciosa. Solo negó con la cabeza. Me encerré en el despacho. El mundo cerrándose como fauces. Marqué el número de Raúl por enésima vez. Esta vez. Contestó. Su voz. Ronca por el tabaco y el tiempo, ¿qué quieres ahora? Sollozaba. No pude evitarlo. Todo se derrumba. Raúl. Me necesitan. Me odian. Vuelve. Silencio al otro lado. Eterno como una confesión en el confesionario. No. Antonio. Tú elegiste. Vive con ello. Colgó. Y el teléfono se convirtió en plomo en mi mano. Esa noche. Caminé por el Ebro. El agua negra reflejando luces de neón distorsionadas. Pensé en saltar. En dejar que el río se llevara la máscara. Pero no lo hice. En cambio. Escribí una carta, te amo. Y por eso. Me libero. La envié a Granada. Sin dirección. Solo esperanza. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Elena presentó papeles de divorcio. Discreta como prometimos. Ve y sé feliz. Antonio. Yo lo seré a mi manera. Mi madre se recluyó en misas diarias. Murmurando avemarías por mi alma perdida. Los accionistas presionaban, encuentra estabilidad. O vendemos. Y yo. Por primera vez. Empecé a respirar. Vendí acciones menores. Contraté un terapeuta en secreto, un hombre discreto del centro de Zaragoza que escuchaba sin juzgar. El armario es tuyo. Antonio. Ábrelo o muere dentro.
Sus palabras se clavaron como espinas dulces. Pero el Vic ACH no había terminado. Una mañana. Un sobre anónimo, fotos mías y de Raúl. Tomadas en el gancho años atrás. Alguien había vigilado. Guardado munición. Adjunto. Una nota, sal de la ciudad o te destrozamos. El miedo volvió. Viscoso como barro. La primavera trajo a Zaragoza un renacer fingido, flores en los balcones de la calle San Jorge. El aroma de la morcilla en las plazas. Pero para mí. Era solo otro velo sobre la podredumbre. Las fotos anónimas me perseguían como perros callejeros. Escondidas en el despacho. Quemándolas una a una en la chimenea hasta que el humo negro manchó las paredes como culpas. ¿Quién? Javier. ¿Seguro? Con su lengua viperina y su rencor por no haber heredado. O Morales. Oliendo debilidad para un golpe de estado corporativo. No importaba. El mensaje era claro, en esta ciudad de torres vigilantes. Los secretos son armas. Decidí contraatacar. No con puños. Sino con verdad a medias. Convocé una rueda de prensa en la sede de Ruiz Inversiones. Bajo el pretexto de actualizaciones familiares. Periodistas de El Periódico y Aragón TV se apiñaron en la sala de juntas. Micrófonos como lanzas. Elena estaba a mi lado. Aún mi esposa en papel. Su presencia un escudo temporal. Señores. Anuncio que Elena y yo nos divorciaremos amigablemente. Razones personales. Nada más. Murmullos. Flashes. Una reportera osada, rumores de infidelidad. Señor Ruiz. Sonreí. Frío como el cierzo. Los rumores son el pan de Zaragoza. Yo solo sirvo hechos. No mencioné a Raúl. Ni el amor que me definía. Pero era un paso. Al salir. Mi madre me esperó en el pasillo. Crucifijo en mano. Has matado a tu padre 2 veces. Antonio. Sus palabras me barrieron como un vendaval. Madre. Él me mató primero. Obligándome a ser lo que no soy. Ella se santiguó. Retrocediendo como si yo fuera el diablo encarnado. Ruega. Hijo. Ruega por perdón. El divorcio se tramitó rápido. Con cláusulas de confidencialidad que Elena respetó. Ella se mudó a un ático en el Actur. Con vistas al Ebro que ahora fluía libre para ella. Encuéntralo. Antonio. Y esta vez. No lo sueltes. Su abrazo de despedida fue genuino. El primero real en meses. Me quedé solo en la mansión. Ecos de pasos fantasmas en los pasillos. Empecé a reconstruirme. Pedazo a pedazo. Terapias semanales donde desenterraba infancias, el internado en Jaca donde besos robados con un compañero terminaron en palizas educativas, las fiestas de la alta sociedad donde bailaba con chicas como obligación. El estómago revuelto. ¿Eres gay? Antonio. Acéptalo y vive. Me dijo el terapeuta. Un hombre de 50 con gafas de montura fina y una empatía que dolía. Lloré en su sofá. Liberando ríos que Zaragoza no había visto. Salí del armario en privado primero, una cena con mi hermana Carmen. En su casa de la urbanización Pinar. Ella. Con su bebé en brazos. Escuchó sin interrumpir mientras yo hablaba de Raúl. De los besos que sabían a sal y libertad. Hermano. Siempre lo supe. Pero el miedo. El miedo nos ciega.
Me abrazó. Y por primera vez sentí sangre que no juzgaba. Cuéntale a mamá cuando estés listo. ¿O no? Es tu vida. El negocio se tambaleaba. Morales maniobró en la junta, proponiendo mi dimisión por estabilidad. Luché, vendiendo activos menores para comprar lealtades. Pero el turning point llegó en una noche de tormenta. Truenos retumbando sobre el pilar como juicios divinos. Un golpe en la puerta de la mansión, Raúl. Empapado. Con una mochila al hombro y ojos que brillaban como faros en la niebla. ¿Qué haces aquí? Balbuceé, abriendo la puerta como si fuera un sueño febril. Él entró, goteando en el vestíbulo de mármol. Tucard. Me encontró un amigo en Granada. Silencio. Roto solo por el golpeteo de la lluvia. Lo abracé entonces. Fuerte, oliendo a tierra mojada y a tabaco viejo. Perdóname. Sollocé contra su cuello. Él se tensó. Luego cedió. Sus manos en mi espalda como anclas. No sé si puedo. Antonio. Me rompiste. Hablamos hasta el alba. En el salón donde mi padre dictaba sentencias. Le conté todo, el chantaje de las fotos. El divorcio. Las terapias que me desollaban vivo. Él escuchó. Fumando en la ventana. El Ebro rugiendo afuera. Vine porque te extraño. Pero si vuelves a mentirme. No terminó la frase. En cambio. Me besó. Un beso que borró meses de vacío. Profundo como el río que nos separaba. Se quedó. Esa semana fue un bálsamo, mañanas de café en la cama. Tardes paseando por el jardín botánico donde las flores no juzgaban. Hicimos el amor en habitaciones que nunca usé. Reclamando espacios con susurros y risas. Pero el mundo exterior acechaba. Javier envió un email, sé lo de tu maricón. Renuncia o lo grito en la junta. Las fotos adjuntas. Borrosas pero inconfundibles. Raúl las vio y palideció. Vete de esta mierda de ciudad. Antonio. Empieza de cero. Quise. Dios. Quise. Pero el legado me ataba, la mansión. Los viñedos. El nombre que mi padre había tallado en piedra. Dame tiempo. Le rogué. Él asintió. Pero sus ojos decían duda. La grieta se ensanchó en una cena familiar. Mi madre invitó a todos, Carmen. Javier. Tíos lejanos. Raúl vino como amigo. Sentado a mi lado con rigidez. La sopa humeaba. Conversaciones triviales sobre el tiempo. Entonces, Javier atacó, Antonio. ¿Quién es este andaluz? Tu nuevo socio. ¿O algo más? Mi madre dejó caer la cuchara. Un clangor como sentencia. El caos estalló. Gritos. Acusaciones. Pecado. Escándalo. Chillaba mi madre. Santiguándose. Javier reía. Triunfante. Carmen defendió, basta. Es su vida. Raúl se levantó. Sereno como un toro antes de embestir. Señora Ruiz. Su hijo es el hombre más valiente que conozco. Por amarme. Arriesgó todo. Mi madre lo miró. Boquiabierta.
Y por un segundo vi duda en sus ojos devotos. Huí con Raúl esa noche al piso del gancho que él había recuperado. Se acabó el fingir. Le dije, desnudándome de metáfora y ropa. Pero al amanecer, el teléfono sonó. Morales. Junta de emergencia. Renuncia o te hundimos. El abismo me miró de vuelta. La junta directiva era un coliseo de codicia. La sala acristalada en la torre BBVA overlooking el skyline de Zaragoza como un rey indiferente. Morales presidía. Con una sonrisa de tiburón y papeles que olían a tinta fresca, mi acta de dimisión preparada. Los accionistas. 10 hombres de pelo cano y alianzas de oro. Me miraban como a un cordero degollado. Señor Ruiz. Los rumores han dañado la marca. Necesitamos liderazgo. Estable. Estable. La palabra me revolvió las tripas. Me levanté. Las manos temblando bajo la mesa. Señores. No renunciaré. Porque la estabilidad no se mide en matrimonios falsos, sino en verdades. Silencio. Espeso como niebla del Ebro. Saqué el móvil. Reproduje un audio grabado en secreto, Javier confesando su chantaje. Voz ebria y venenosa. Si tocas a Antonio, revelo tus trapos sucios. Primo. Tú y tu amante en Huesca. Jadeos colectivos. Morales palideció. Javier, presente por Zoom, cortó la conexión. Esto no es un escándalo. Continué. Voz firme por primera vez en años. Es mi vida. Amo a un hombre llamado Raúl. ¿Y si eso hunde acciones? Que se hundan. Construiré algo nuevo. Sin mentiras. Salí de allí con el corazón desbocado. El pasillo girando como un torbellino. Llamadas furiosas, mi madre. Sollozando plegarias, Carmen. Orgullosa, bien hecho. Hermano. Raúl me esperaba en el café de la esquina. 2 churros humeantes sobre la mesa. ¿Lo hiciste? Dijo. Y su beso en público allí. Bajo las arcadas del tubo fue mi trofeo. Zaragoza nos vio, una pareja de hombres besándose al mediodía. Sin vergüenza. Algunos aplaudieron. Otros desviaron la mirada. Pero yo flotaba. El clímax no fue en gritos ni violencia, sino en una confrontación silenciosa. Esa tarde, mi madre llegó a la mansión ahora en venta. Pedazo a pedazo. Vestida de negro perpetuo. Rosario entre dedos huesudos. Raúl estaba en la cocina, preparando tortilla de patatas con ese mimo andaluz que me desarmaba. Ella lo vio. Se paró en seco. Tú. El causante. Raúl se giró. Delantal manchado. Ojos serenos. Señora. No causo nada. Solo amo a su hijo. Ella avanzó. Crucifijo alzado como escudo. Pecado. Mi Antonio era puro hasta ti. Yo intervine, tomándola de la mano. Madre. Yo siempre fui así. Tú y papá me obligasteis a esconderlo. Por amor a vosotros. Mentí. Pero ya no. Lágrimas rodaron por su rostro arrugado. No de rabia, sino de un dolor ancestral. Tu padre. Él sospechaba.
Por eso el matrimonio. Quería salvarte. La abracé entonces. Por primera vez en décadas sin distancia. Me salvó Raúl. Madre. Él me enseñó a respirar. Ella miró a Raúl, extendiendo una mano temblorosa. Perdóname. Por juzgar. Él la tomó. Gentil. No hay nada que perdonar. Solo futuro. Javier pagó caro. Renunció esa semana. Escándalo propio estallando, su aventura con un socio casado. Fotos filtradas en las redes. Morales dimitió. Acciones tambaleantes pero yo al mando. Contratando un equipo diverso que incluía voces queer en marketing. La autenticidad vende. Les dije en la primera reunión. Elena mandó flores, bienvenido al lado real de la vida. Carmen organizó una cena, familia extendida. Raúl a la cabecera. Risas genuinas sobre anécdotas del Pilar. Mi madre. Sentada a su lado. Compartía historias de infancia. El rosario guardado en el bolsillo. Pero el verdadero clímax fue privado. En el puente de piedra al atardecer. Raúl y yo. Manos entrelazadas. El sol tiñendo el agua de naranja. Te dije que te liberaras. Murmuró él. Y lo hice. Por ti. Por mí. Nos besamos. El viento llevándose los últimos jirones de miedo. Zaragoza. Testigo eterna. No aplaudió ni condenó. Solo existió. El verano de ese año fue el primero que viví sin máscaras, mañanas en los viñedos del Somontano. Raúl y yo pisando uvas con los trabajadores. Risas salpicadas de mosto dulce. Vendí la mansión. Mudándonos a una casa modesta en el arrabal. Con jardín para plantar tomateras y balcón para ver las procesiones sin culpa. Mi madre visitaba los domingos. Trayendo dulces de la pastelería gay. Charlando con Raúl de recetas andaluzas. Tu tortilla es mejor que la mía. Admitía ella. ¿Y en sus ojos? Paz. El negocio renació, Ruiz Auténtico. Una marca que apostaba por transparencia. Campañas con parejas diversas en las fiestas del Pilar. Logos con banderas arcoíris sutiles. Las acciones subieron. No por fingir. Sino por verdad. Morales intentó demandar. Pero sus trapos sucios lo silenciaron. Javier se exilió en Mallorca. Murmurando rencores en yates ajenos. Raúl y yo planeamos un viaje a Sevilla. Visitas a su familia en Cádiz. Quizás adopción algún día. Un niño con tus ojos verdes. Bromeaba yo. Él reía. Tirándome del pelo. O con tu terquedad aragonesa. Pero la curación no es lineal. Noches donde el pánico volvía, sueños de altares falsos. Voces paternas acusando. Raúl me mecía entonces. Susurrando, estás aquí. Conmigo. Mi terapeuta lo llamó residuos del armario. Los barríamos juntos. Conversación a conversación. Elena se casó de verdad. Con el diseñador catalán. En una boda en el monasterio de Piedra. Nos invitó, bailamos un vals torpe. Riendo de nuestra farsa pasada. Gracias por enseñarme a no conformarme. Me dijo. Zaragoza cambió conmigo. Cafés queer en el Gancho. Desfiles en el Pride del Ebro donde marchamos de la mano. Banderas ondeando como alas. Mi madre se unió una vez.
Con un pin discreto, amor sin barreras. El final no es un lazo perfecto, sino un hilo suelto que invita a tejer más. Una tarde en el Parque Grande. Bajo un roble centenario. Raúl me propuso, no con anillo, sino con una llave del piso renovado. Cásate conmigo. Antonio. No por ley, sino por nosotros. Dije sí. Con el sol filtrándose como bendición. ¿Y ahora? Cuando camino por la Plaza del Pilar, veo no una jaula, sino un escenario. El amor no es secreto, es el pulso de esta ciudad de piedra viva. ¿Valió la pena el dolor? Pregúntale al río, fluye. Se dobla. Pero nunca se rompe. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Cuánto tiempo más fingirás antes de saltar?